Mai hpang se i. Ya ten kaw na anhte Karai Kasang a chyeju hte raw la lu ai, ning rai na, mam gumlawm ai chyeju shakawn ai nawku hpawng de sit shang wa saga, shawng nnan e, ja chyum mungga hpe shawng n-gun la ga, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 7, shing rai hkai da ai wa gaw hpa n rai nga ai, ntsin jaw ai wa mung hpa n rai nga ai, tu shangun ai Karai Kasang chyu sha shabyin ya lu ai. Anhte nawku hpawng hpe hkra ma seng tawm kaw na akyu hpyi ap ya na ahkying ten re. Hpan da Madu, atsam Madu, Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Madu a chyeju, prat mi hte prat mi, agrin agrau, galu kaba a htum nga let ga law. Dai ni Madu Karai Kasang Wa nang hpan da ya ai lamu ga, kadung myit ra hta e, shinggyim masha ni hpe e, hkai lu hkai sha na matu, ngu nna lamu ga hpe e hpan da ya majaw, Karai Kasang Wa hpe e chyeju dum ai. Ya a dai ni ndai hkying ten wa, tsawra hkungga ai anhte, salang kau sa lasan hte, anhte kanu kana jan, sara ma ni, kashu ni shamye shangbyi ai, kaning hku dum nta masha ni, Karai Kasang jaw ya ai wenyi n-gun gaw atsam marai hte galaw la lu ai mam, dai ni ning rai na, ngwipyaw kabu grai nna, kabye shinggyin ginlawm la lu ai hpe e, Karai Kasang nang hpang de e, ja ja wa chyeju shakawn nga ma ai. Karai Kasang Wa e, ndai mam bum a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa kaw na law htam ai shaman chyeju, n hpaw n ya, n htaw n hta re ai mam chyeju ni hpe Karai Kasang jaw ya nga ai, kaning hku dum nta masha ni yawng kabu ai n ma, shakawn n ma rai nga ai. Karai Kasang e, dai ni ndai aten hkying hta e, Madu nang hpang de e, anhte ginlawm ai zuphpawng hpe e hpang nga ga ai, tsun shaga myit mang ai, mungga hpe woi myit mang ai, ginlawm akyu hpyi ai yawng a ntsa hta Karai Kasang chyoi pra ai wenyi hpe shadu shadep ya rit, zuphpawng nnan ka-ang ngut ai kaw du hkra mu ai, lawm ya nga rit, Yesu mying ningsang hta anhte akyu hpyi ap da let anhte hpang wa na ga ai, hpan Madu atsam Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai, anhte Karai Kasang hpe rau sha chyawm shakawn na matu, shakawn mahkawn 52. 52. Chyeju baw sum hpa jaw ai wa, na chyeju hpe ngai shakawn. Tun nau e up sin nga Yesu, tsawra myit yawng hte mahkawn. Lamu mung na ni kungdawn ga, ngai hpe mung sharin ya rit. Golgahta e tsawra dan nga, dai hte kamsham let ngai si. Dai yang e nye e pre e sa, tsawra let ngai jung da na. Dai hta grau na myit hkan nang yang, htaw sumsing mung ngai du wa. Ngai lam dum tsan tsan masha wa, ngai hpe shi nan tam woi la. Hkrit hpa kaw na ngai la lu hkra, shi chyoi pra ai sai hkaw yang, na a chyeju kumhpa yawng gaw, gade wa ngai hta law htam. Madu e, dai chyeju a jaw, nang hta ngai tun manoi kam. Madu e, nye a lam tam mi, nang hte san gang wa ngai du. Dai majaw nye myit hpe na tsun nang e ngai hpe a hpum. Chyeju kaba sai, anhte ndai ten hta dum nta madu ni kaw na akyu hpyi la ra lam hpe tsun shana ya na ahkying ten re. Dai gaw shana sha shana sa la. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anu yan awa asak mung grai kaba wa sai rai timung, awa mung i galaw sharawng, anu ni nbungli n galaw ai, n chye nga ai majaw, ngai gaw sha wa kaw na gaw hkum galaw sa, asak kaba sai, anu yan awa, apyaw ha nga mu, anaw ni lu yu ai, ngu na tsun ai. Awa mung shaning shagu, dai ning gaw mamdang mi a bang sai, mamdang mi a bang sai, ana dang hkawng bang wa. Dang hte ning bai du, dai ning mamdang mi a bang sai, dai dang hkawng, galoi madang hkawng jan jan bang ai hku rai nga. Na nu mung grai pu ba e, wa mung grai pu ba e, dim Karai Kasang jaw ya ai, n-gun atsam hte, ndai zawn na me e, Karai Kasang a chyeju majaw amam ni lalaw hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju re. Lai sai shaning hkan e, moi lai sai 5 ning, 7 ning, 10 ning wora daw de i galaw shaloi, anhte mam shaning tup grai pu ba ai timung, laning mi hta mam chyaw langai lahkawng ha lu ai. Nta wa shaloi gaw ginhtawng pyi sha, ginhtawng kaw sha shama gaw ningnan nta shat bai tam sha ra rai tim, dai ni Karai Kasang a chye shaman chyeju majaw, anhte ndai zawn nna Karai Kasang hpe lu la wa ai, Karai Kasang hkrung ai mungga chye na wa shani kaw na hkru kat sha lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya lam rai sai re. Ya, ndai zawn nna Karai Kasang magam gun ni hte rau, dai ni gaw mam ginlawm, zuphpawng kaw shaga shaloi kabu gara du sa ya majaw mung grai chyeju dum ai, bai na, dai ni mam ginlawm ai mam ndai mung, anhte dum nta masha ni a matu sha n rai sha, kaja wa Karai Kasang a sasana magam bungli hta mung madi shadaw lu ai lamam rai u ga, matsan mayan ai ni hpe mung jaw sha lu u ga, ngu na, myit yaw shada da ai lam nga ga ai. Bai na, anu yan wa, grau na ngwi pyaw hkam kaja nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte asak hkrung na kasha ni hpe galoi mung shaman ga tsun nga lu na matu, akyu hpyi, myit dum ya marit. Bai na kanau, shan nu wa ni a kundung hku grau nna, awhkye wa hkra grau nna, Karai Kasang man de kaja wa nan hkungran da sai hte maren grau nna, gyi-hkyin gumdin wa nna, myi man pa ai Karai Kasang hpung shingkang hpe shan shadawng lu ai kundung hku, tai wa lu na matu mu, matut na akyu hpyi myit dum ya rit. Bai na, anhte i htingbu manang ni nga i htingbu ni a matu mu akyu hpyi ya marit, ya ndai mam dai ni mam ginlawm na, hpawt ni hpawt din nga jang dum nta de gun shi-ing la na re, ndai mam ni hpe angwi apyaw gun shi-ing la lu na matu mu akyu hpyi ya rit ya, Mawdaw de htaw na kun, Singke de htaw na kun, anhte n lu myit shi ga ai, i, ndai mam hpe a loi sha kaja dik ai hku, hpa lit li ai lam n nga sha, angwi apyaw kabu gara dum nta de e gun shi-ing la lu na matu mu, akyu hpyi, myit dum ya marit. Bai na she anhte mare kaw ma ngwi pyaw simsa ai hte wu wu di di rin na matut na, nawku daw jau lu na matu hte wang lu wang lang apyaw sha nga lu na matu, Karai Kasang a shinglum ai singkaw npu hta matut na Karai Kasang makawp maga na matu ma, mare sha yawng a gawng malai, hku na ngai hku na akyu hpyi, hkam la mayu ai hku re. Bai na, nam hpata ngaw nga anhte wa di ya matu ma, akyu hpyi myit dum ya rit, ngu na, karum hpyi ai lam rai sai hku re, ya mam naw jahkrat ra hkawng, dai ni galaw ngut jang, dana hkan hpawt ni hkan jahkrat na dum nta de lawan de ai hku lagun shi la na matu, akyu hpyi ya na hpe, karum hpyi ai hku rai sai, shana lam gaw n hkum n tsup na re, yu na mu, jahkum tsup na hpyi ya rit, ngu na, ndaram mi wa shana ai hku rai sai, grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai, dum nta du ni, hpyi la ra lam tsun shana hpe kanu koi hkungtau hkungta hkam kaw na kyu hpyi woi awn na na ahkying ten re. Anhte myit bang rau sha, chyu dum hpyi na ga. Mauhpa chyeju hpung shingkang arawng tsang hte hpring nna, mani dai ni htam hpang prat du hkra, anhte hpe tsawra lanu lahku lam woi ningshawng tai ya nga ai hpan da Madu Yehova Wa Karai Kasang e, Madu a chyeju hpe e shakawn ga ai. Dai ni Madu a kabu ban sa bat hpang langai ya shani de e, anhte angwi apyaw du dep ai hkying ten hta, ya dai ni mung, anhte namhpa ga sinpraw buga hpung daw rai nga ai na hpai mare hta shanu let Madu hpe hkap la kamsham nga ai grau nna, anhte kanu kawa salang, Bausa Lasam hte anhte kasha Nbawk, Ya, Kashu, Sara Myu Li Awng, Dau, shanu shanwa ni, shangu shanwoi ni, dinghku dum nta masha ni, ndai dum nta masha ni hpe e Karai Kasang jaw ya chyeju san hte e, shaning 2000 ai hkun ning, ningdaw ningman hta, ya ning rai na, Karai Kasang hpan da ya ai lamu ga hta yit dung yit man hpaw rai na, dai ni galaw la lu ai, ndai naimam ni hpe hkai ai, ya dan shu shinggyim na, dai ni tup kabye nna, ginlawm ginbawm ai, naimam chyarang htoi ra kata hta, Wa Karai Kasang e, dinghku masha ni Madu a mying sang hta chyeju shakawn let akyu hpyi n-gun la mayu ai lam ni hpe mung tsun shana nga ma ai. Dinghku masha ni Karai Kasang jaw ya chyeju san san hte sha, ranam ndam, manyen magren nga, madi manyap le hkying dan hta mung, hpa ru ai yak ai, n hkrum n hkra ai, ahkam akaja rai na, ndai naimam law law hpe dai ni galaw la lu ai, ya ginlawm da lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nga ma ai re. Wa Karai Kasang e, grau na rai timung, ya dinghku wa kawa, anhte hkri asak kaba wa sai ten re, grau na, shan a ntsa rai timung, ahkam akaja re chyeju hpe hkam la rai na matut na mung, shaning 29 matut na galaw lu galaw sha myit mang lu na, dinghku a rawt jat ai magam amu hpe e grau na woi awn lu na, chyeju atsam rai mung, Wa Karai Kasang karum ya rit ga, akyu hpyi karum ai grau na gaw kanu, anhte kasha Nbawk rai timung, dai ni dinghku a kanu re hte maren ra kaji ra kaba, mahkra hpe jahkum tsup na karum shingtau shingdep shingtau nga re, Nbawk a ntsa tim ngwi pyaw hkam kaja nga lu ga, Wa Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju mung, Wa Karai Kasang karum ya rit, grau na ya sadang sha lat rai nga ai, Sara Myu Li Awng rai timung, Wa Karai Kasang e, grau na hpu shawng hpu ba rai nga ai hte maren, dai ni kanu yan kawa lahput lagaw tai na dinghku hpe yu madi shadaw nga ai re, grau na Madu a sasana ing-am magam hta mung, n hkri n sang ai galaw gun hpai lu yang, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai re, matut na mung, grau na shi a sasana magam amu gun ai galaw ai lam ni mahkra hta rai timung, Wa Karai Kasang nang tsaw nang ra ai hku na galaw gun hpai lu na, chyeju atsam marai, Wa Karai Kasang karum ya rit ga, matu mung kyu hpyi karum ai, grau na kanau, ya dau, ya ning rai na Miwa gumsan mungdan de re, ya dinghku hte rai sai, ya ma prat ladaw naw rai ma ai majaw, ma ni hta e myit shut mang shut chye ai lam ni nga chye ai, Wa Karai Kasang e, grau na rai tim, ya dau hte jinan atsawm rai na, Karai Kasang a man e ga shaka la sai hte maren, kanu kawa makyin jinghku amyu ru sai ni yawng a man e mung, hkrit hkungga lara rai let ai dinghku hpe tsawm htap ai hku na, matut nna gawde sa wa lu na, chyeju hkrun lam mung, Wa Karai Kasang karum ya rit ga, akyu hpyi karum ai re, Wa Karai Kasang grau na gaw ya ndai kun dinghku a wa di ni ban dang de nga ai, grau na mung, anhte hkri bausa yang nan, shi a ntsa e mung asak kaba wa sai ten re, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngwipyaw hkam kaja let tinang a kanau, kanam ni, kasha ni yawng hpe galoi mung zinlum nga lu na chyeju mung, Wa Karai Kasang karum ya rit ga, matu mung akyu hpyi karum ai, ya ndai yit dung yit man, naimam ni hpe e nnan gat hkai ai kaw na dan bum matsing ai ndai aten ladaw de du hkra, ning rai na, manaw manang makyin jinghku ni hte jawm galaw ai, grau na karum shingtau la ai ni yawng hpe mung Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi karum ga ai, ya shanhte lu nga ai, wa yam nga law law hpe mung hkam la wa lu nga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai yam nga ni rai timung, grau na dinghku hpe madi shadaw lu ai sha n-ga, Madu a mungdan a matu mung grau nna jaw ya ta shadu lu ai sut ni rai lu ga, Wa Karai Kasang shaman ya rit. Dai ni ginlawm ginbawm da ai naimam bum, naimam a ntsa mung, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju mung jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, ya ndai naimam hpe e yit jasan nna, nsan kaga reng ja ai kaga zeng re na, dum nta de gun chying na re. Ya mawdaw ni hte htaw na matu mu hkyen nga ai, ya ndai htaw la na ahkrun alam mahkra hta rai timung, Wa Karai Kasang nang matu rau rai ya let e, atsawm sha dum nta de gun shaing la lu na, chyeju mu, Wa Karai Kasang karum ya rit, galaw nga ai dinghku masha ni hte karum shingtau la na hpunau ni yawng a ntsa rai timung, atsang awang angwi apyaw hte e li nlai hkri nhkrai rai na, galaw la lu na, chyeju mu, Wa Karai Kasang karum ya rit law, dai ni Madu a mying nsang hta akyu hpyi nga ga ai, Wa Karai Kasang e. Grau na rai timung, ndai dinghku masha ni du na shaning ni hta rai timung, matut na bai myit ai mang ai, shawng lam n shawn shaw ai hta rai timung, anhte ra ai hku n rai, Karai Kasang lam madun lam woi ai hku nna grau nna galaw myit mang sat sa wa lu na, chyeju mu, Wa Karai Kasang karum ya rit. Grau nna htingbu rai nga ai, yit dung yit man, galaw lu galaw sha nga ai, salang hkang da brang awng, shan nung wa ni ntsa mung, kyu hpyi karum ai, shanhte nai mam bum hpe mung, Karai Kasang shaman ya rit, akyu hpyi karum ga ai, ning re na htingbu hte e ginrit ginroi rai na, jawm galaw jawm myit mang ai, lam shagu galoi mung shada da tsawra hpu gang sin machyi rai na, karum shingtau hkat lu na, chyeju mu, Wa Karai Kasang karum ya rit law, Wa Karai Kasang grau na gaw, dai ni, ning re na ya ndai nai mam ni, grau na nse nai se law htam ai sha n-ga, grau na dai ni nawku hpung hpe madi shadaw lu ai sha n-ga, ayak ahkang matsan shayan re gaida gaina ni hpe mung grau na, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni hpe mung jaw ya ta shadu lu ai, nai mam ni mung rai lu ga, Wa Karai Kasang shaman ya rit. Wa Karai Kasang grau na anhte mare abu aga hta rai timung, hpa kajawng kaja, nhpru nmai, gaw mai gaw sha lam ni, hpa mung n du n ni sha grau na, myit hkrum mang rum rai let e grau na, kabu gara rai let e, anhte a myit mang galaw ai lam mahkra hta mung galoi mung awng dang ai chyeju hpe jaw ya rit. Dai ni kabu gara dinghku dum nta masha ni Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ninglaw ai ahkying aten hta mung, grau na Madu a hkrung ai mungga hpe anhte jawm na la na re, mungga hpe woi awn ya na shara ntsa mung, grau htum ai chyeju mung jaw ya rit ga, galoi mung anhte hpe asak hkrung nga lu na hte myit ai mang ai, galaw ai, ya dai ni ning rai na ginlawm ginbawm da ai nai mam bum hta mung, Madu kaw na nse nai se shaman ai chyeju mung jaw ya rit ga, anhte hpe e lam shagu hta jahkum tsup nna karum ya lu ai, dai yubak kaw na hkye la hkrang la ai Madu Yesu du a mying nsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi n-gun la ga ai, tengman hkum tsup kup ai chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Madu kaba sai ya ten hta sha lapu ni san kaw na Karai Kasang mungga hpe n-gun jaw la na hkying ten re. A lu ai shani, chyeju hpring ai shani rai nga u ga. Karai Kasang a mungga hpe anhte ten kadun mi laman hta jawm n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 107, kaji 21 kaw na hti na re. Yehowa gaw shinggyim masha ni hpe galaw dan ai mauhpa amu hte shi a chyeju majaw shi hpe shakawn kungdawn nga mu ga. Shanhte gaw shakawn hkungga nawng jau na, kabu gara ai nsen hte shi a bungli hpe hkai dan nga mu ga. Shakawn Kungdawn 107, 21 hte 22 hpe hti mat wa re. Ndai gaw, tsun da hte maren i, Yehowa gaw shinggyim masha ni hpe mauhpa amu galaw dan ai da, shi a chyeju majaw shakawn kungdawn nga mu ga, nga na tsun ai i, anhte kaw mung, Dai zawn re mauhpa chyeju ni nga ai hku rai nga ai, timung, nga ai ngu timung, kalang lang gaw n dum ai ten nga i, gade sawn yu tim, bai n dum mat re, dai zawn re nga. Hpa n re ten nga jang, bai dum ai, dai zawn re. Kalang lang gaw Karai Kasang chyeju n galaw zawn nga hkam sha wa i. Ten nga hkam sha wa ten mung nga ai. Na Karai Kasang a chyeju hpe malap mali re wa, dai zawn re. Anhte gaw hkum shan hte asak hkrung ai re nga jang gaw, pyaw ai shaloi chyawm gaw, aw, Karai Kasang chyeju galaw nga ai nga na kabu gara hte re na, bai rat jam jau bang mat wa jang gaw, Karai Kasang chyeju galaw nga hpe bai malap kau wa re ai. Dai majaw, Chyum laika shadum da nga ai, Yehowa gaw shinggyim masha ni hpe galaw dan ai mauhpa amu de shi a chyeju majaw shi hpe shakawn kungdawn nga mu ga. Shanhte gaw shakawn hkungga nawng jau nna, kabu gara ai nsen hte shi a bungli hpe hkai dan nga mu ga. Ndai gaw shangun ai rai nga, galaw nga mu ga, nga, ndai shakawn kungdawn, shingdu labau n ga le i, ndai Israela ni labau hpe chyi mi yu ga, nga jang gaw, hpa na re ngaw, Israela ni labau hpe ye n yu shi yang, tara jahprang 28 hti yu ga. Dai mi galu ai hku hti ga. Kaji 1 kaw na 6 du hkra. Dai ni ngai nang hpe hkang da mada yawng hpe hkan nang lu hkra na, Karai Kasang Yehowa a ga hpe nang azin ayang madat n yang gaw, na a Karai Kasang Yehowa masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai. Na a Karai Kasang Yehowa a ga nang madat n yang gaw, dai chyeju shaman nlang hte na a ntsa e du nna nang kaw pru na ra ai. Na a mare hta chyeju shaman lu la na ra ai. Na a yi hkauna hta chyeju shaman lu la na ra ai. Kashu kasha matu mara hta mung, na lamu ga nsi nai si hta mung, yam nga mayat maya ai hta na, na a dumsu hte sagu bainam nlung ni hta mung, chyeju shaman lu la na ra ai. Na a shingnoi htingga hta mung, muk gumrin ai ban hta mung, chyeju shaman lu la na ra ai. N hku shang wa yang, shaman chyeju lu la na ra ai. Shinggan pru wa yang, chyeju shaman lu la na ra ai. Ndai gaw, chyeju lu la na zawn zawn nga hkrai hpe, Karai Kasang htet da ai ga rai nga. Tara jahprang gaw, Israela ni, wo, nam mali kaw nga, nam mali nga tim zai bu jang le i, dai kaw naw rai nga yang, rai nga. Shanhte bu htawt htawt hkawm ai shara ngai pyu su yu ai i, hti hkai hti mat wa yu, azin ayang ka mat wa yu yang, 40 jan rai nga. Dai Egutu mung kaw byin naw, shanhte nga ai shara kaw na pru wa yang, Egutu mung kaw pyi shara mi hteng naw hkring ai. Dai kaw na bai pru mat wa, panglai makau kaw bai hkring. Dai hkring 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 mat wa ai shara hpe hkan hti yu yung, manu mana law ai. Ndai gaw hkrun lam kaw re shaloi tsun ai ga re. Rai timung, ning bai hti hkai hti mat wa yang, grai law ai na kaw. Nang maga de nga jang, n hku shang yang, n hku de mung da, dingnye rawng na ra ai, shinggan de pru wa yang mung dingnye rawng na ra ai, nga mu law. Dai gaw, hpaw ta nga jang gaw, nang ntsa na ni myit hting wa gaw, shaga madat yang, lu la na akyu ni rai nga. Ga shaka dingsa kaw dai re sai. Ga shaka dingsa kaw gaw, hpan lahkawng, Karai Kasang a ga madat jang gaw, akyu lu na re. Karai Kasang a ga n madat ai, kaga hpara ni kaw hkan nang mat jang gaw, Karai Kasang shangun ai hpe n galaw jang gaw, dingnye lu na nga, nang gaw, ndai ntsa daw gaw, chyeju shaman lu la na lam hte seng na ka da timung, ndai tara jahprang 28 le htum pa daw de gaw, dingnye lu na lam hpe hkrai tan tsi na ka da. Hpa baw byin na, hpa baw byin na, mahkra ka da, sadi jaw tawn da le. Dai majaw Mawshe naw hkang nga ten hta gaw, shanhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga. Rai timung, shanhte hkawhkam ni gaw shaga madat mat wa le i, Karai Kasang hpe n chye hkawhkam law mat wa. Karai Kasang gaw mara bai dat ya, Asuri ni shanhte hpe gasat mat wa ai, daw na bai sa shaw la ai, bawng dung ai mung jahkring hkring lang rai nga. Rai timung, shanhte shaga bai n madat ai shaloi, ndai grau du wa ta nga jang, ndai hkawhkam laika lahkawng kaw du wa shaloi, kaji 25, Ashe daw kaba 25 de du wa yang, Sedekia, hkaw dung ai 9 ning du jang da, 9 ning kaw re, dai shaloi he, kadai lung wa ta nga jang, Babulon hkawhkam Nebuhkadneza ngu ai wa lung wa, Yerusalem mare hta wa wang tawn da ai. Dai shaloi shanhte hkai tawn da ai, ndai zawn hte nai mam ni, dai ni yawng hkra hte la kau ai. Dai wa Hkalde masha ni nga i, shanhte Hkalde masha ni wang tawn ai nga ga da ai. Shanhte mahkra hte makwan la kau ya, myu hpe gade ning du hkra ta nga yang, shi hkaw dung ai 9 ning kaw na wang ai, shi hkaw dung ai 11 ning du hkra wang ai, 11 ning jan hkra hkra wang tawn kau ai. Nan jang gaw, hku wa grai hku wa da mare gaw, moi na nga jang i mare bunghku kumta kata kaw nga jang gaw, n mai hkai le, shanhte gaw shinggan de sak hkai sha ai re. Nan jang gaw, hpa mung n lu masai. Hpa n lu ma jang, masha shada da sha hkat de le, ndai lang gaw nye kasha hpe sha nga jang, hpang na kasha hpe bai nga, dai gaw le, sat sha ai kaw du ai. Dai gaw, mi tara jahprang hkan e ka da hte maren rai nga, Karai Kasang a ga hpe madat ai shaloi gaw chyeju lu la timung, Karai Kasang ga hpe madat ai, Karai Kasang chyeju hpe malap kau mat wa ai majaw dai hku byin mat wa ai. Shanhte hpe Karai Kasang gade ram pyi karu ma ta nga jang, ndai Samuela laika, myit anhte mahkawn hkawn ai kaw bai dum na le, mahkawn hkawn ai kaw, Ebeneza nga lawm ai le i, shakawn mahkawn kaw, Ebeneza ngu ai lachyum gaw hpa baw ta nga jang, dai shaloi e Samuela nlung la nna da, Mizpa hte Shen lapran e jung tawn nhtawm, Yehowa a anhte hpe ya du hkra karum ma ni ai, nga nna nlung dai hpe Ebeneza ngu shamying wu ai, nga tsun. Karai Kasang shanhte hpe karum ai masat masa galaw da ya, Ebeneza ngu na shamying ai. Dai a lachyum gaw, Yehowa anhte hpe ya du hkra karum ma ni ai, nga, Karai Kasang anhte hpe ya du hkra karum ai nga tsun ai re. Dai gaw Samuela prat hta. Rai timung, dai hpang kaw na ni gaw bai malap mat wa, ndai ten gaw hkawhkam n lu shi ai, shanhte hkawhkam n lu shi ai prat. Dai shaloi shanhte hpe Karai Kasang hpa na karum ai ta nga jang, Samuela wa gaw Karai Kasang a ga madat ai myihtoi rai nga ai. Dai majaw gaw shanhte hpe lusha woi gam ai da, hpyen dap kaw. Ana anhte hku nga jang gaw, hpyen dap kaw wa me majan gasat hkyen yang lusha gam hkra hkra akyu hpyi yang gaw i, n-gun kya ma wa na nga, lusha krung krung sha la baw na nga, shanhte gaw lusha gam nna, Karai Kasang kaw hput di di na akyu hpyi ai. Akyu hpyi ai shaloi Karai Kasang karum ya na, awng dang lu ai. Dai gaw, shi na mabyin atsa asung gaw n tsun sin i. Dai hku rai na, Karai Kasang karum ai lam hpe ka da ai re, Ebeneza nga gaw. Dai zawn re na, Ebeneza zawn zawn re na, anhte hpe Karai Kasang galaw ai malai mat wa ai, karum ya lai mat wa ai, kaji kaw na sawn yu yang ya du hkra grai nga ai rai nga. Dai zawn re mabyin ni hpe anhte gaw myit shakawn kungdawn kaw bai hti yu hte maren, shi a Yehowa gaw anhte hpe mauhpa a chyeju madun dan ai. Yehowa a mauhpa chyeju hpe hti yu nna, anhte shi a chyeju hpe shakawn ra ai. N mai malap ai nga na ka da nga ai, hkungga shakawn hkungga nawng ra ai, ngu ai lam nga ai. Hpa majaw nga ai, anhte ndai zawn re na hkai lu hkai sha, ya, hkai shagu mung lu la ai n rai nga i ya, de nga jang gaw, mi hkan e gaw anhte namhpun n bang timung, mam ni shat kai mu timung, ya hpang ai gaw n rai mat wa, mi hkan e gaw i hkan e nga jang yu mat wa ai yawng, i lung sai nga jang n lagawn ai i, i lung sai hte gaw mam lapran hkan e, kumgyin hte sha na kun, kahkum hte sha na kun, naw kwi hte kun, hkum ai hkum hkra nga timung, ya hpang na i ni lung yang gaw pyi lagawn ai i. Hpa n tu mat sai, a grin re, mam lapran hkan e hpa n tu sai, tsing hta na hpa n tu sai, a grin re, kumgyin mung n nga mat. Byin wa ai. Majaw gaw, chyeju ngu gaw Karai Kasang galaw jang she byin ai re. Roma laika kaw mung tsun da nga ai, ngai chyeju galaw mayu hpe chyeju galaw na nngai, nga tsun da hte maren, shi chyeju galaw mayu wa kadai ta nga, shi dai kadai hpe tsun a ta nga jang gaw, dai lahta kaw hti yu yang, Yakup yan Esawu a lam hpe ka da ye. Yakup gaw, mi maw sha ja sam ai la, rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai. Esawu gaw, kahpu rai nga, kawa hku na yu ga nga jang gaw, Esawu gaw myit su ai le i, myit su na rai nga ai. Esawu gaw kawa hpe jaw gawng gawng na jaw ai, kawa hpe grai tsawra ai. Kawa gaw Esau hpe grau tsawra timung, kanu rai jang gaw Yakup hpe grau tsawra. Tsun mayu gaw, Karai Kasang gaw kaning re masha hpe tim shi arawn alai hpe n yu ai sha, chyeju galaw mayu wa hpe chyeju galaw nga ai, ngu ai. Rai nga, rai timung, shi chyeju galaw na zawn re mung nga le, shi gaw kawa aya, kahpu aya hpe hkungga lara re hku nga, Esau wa gaw dai hpe dut sha kau ai, ngu hpe mu lu ai. Dai zawn ni kaw na hkawt, Karai Kasang gaw shi chyeju galaw mayu wa hpe chyeju shaman jaw ya nga ai. Dai ni anhte mung, dai zawn re chyeju galaw ai hkrum na matu gaw, anhte gaw Karai Kasang a ga madat ra i, Karai Kasang gaw hkum galaw nga hpe anhte gaw bai shanang galaw, ya de nga jang mu, nawku jawng n sa ni bai law wa anhte nga jang, ramma ni nga jang, ya Covid gala nga jang, grai pyaw gaw, gaw mi nawku jawng mung n sa ra, kam jang gaw hpung kaw na, lai lu nda hkaw kalang lang, kam jang shang madat, n kam jang n madat, htam shi alu bang gaw hkum tsun, nawku jawng pyi n kam sa i, dai zawn re byin wa ai, mungga pyi tsawm n kam madat re. Dai majaw anhte chyeju galaw hkrum na matu mung, anhte a madat mara lam, Karai Kasang a myit tara jahprang hkai de tsun ai, Karai Kasang a ga hpe madat nna nga tsun ai. Karai Kasang ga madat ai ngu gaw, ndai Chyum laika hpe, ya na ga hku nga jang gaw, ndai Chyum laika hpe hti ra ai rai nga. Anhte gaw Chyum laika n hti jang gaw, Karai Kasang hpa baw tsun da re mung anhte n chye sai gaw. N chye jang gaw, shi ga madat gaw hkum tsun, Karai Kasang hpa baw tsun da re pyi anhte n chye. Dai majaw Karai Kasang tsun, Karai Kasang ga madat na matu shawng nnan Karai Kasang ga ngu ai ka da ai, Chyum laika hpe, mungga hpe hti ra ai. Sara ni, dai ni tim le i hkaw tsun dan ai hpe law law madat, mungga hpe law law madat nna, dai mungga hku na hkan nang hkan sa rai na, rai ra. Dan jang, anhte tara jahprang gaw tsun da hte, dam i hkauna hkan e mung shaman ai chyeju lu na na, nhku shang wa tim, shinggan pru wa tim nga, rai nga, kalang lang gaw, kalang lang gaw re, chyeju n hpring sai nga jang gaw, kaning rai tim, chyeju n hpring ai, hkrun lam hkawm jang mung, grai yak ai i, adawt adat re. Anhte yu wa jang mi, manu mana, Karai Kasang karum na hte rai sai. Karai Kasang gaw shi karum mayu wa hpe karum ai nga. Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga, anhte mung maru marang re, sak hkrung yang gaw n chye tsun hpa re. Dai zawn ni na, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju galaw ai, grai law ai lam hkan e grai yak ai, dan re timung lu lai di wa ai. Yang ga na ya nhkan e nga taw ni mung anhte mare ni mung hka, Covid-19 nga, corona virus nga, garai kadai mung n kap ai. I, dai zawn ni chyeju, mi na zawn re, bum i hta a galaw sha nga, nawku mung mi na zawn lu ku re, Karai Kasang a chyeju re. Dai zawn ni chyeju ni, tsun ga nga jang nta dinghku kaw na hkawt na kaji kajaw nga jang grai law ai i, akik akawk gaw tinang hkrai bai, Karai Kasang chyeju hpe rau ai ten hta bai sawn yu na, bai shakawn na re. Dai zawn ni akik akawk kaw na hkawt, Karai Kasang chyeju law ai, dai zawn ni chyeju ni mahkra hte hpe, anhte sawn yu na, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ra nga ai. Shakawn Kungdawn 50 kaji 23 kaw tsun ai. Shakawn Kungdawn hkungga nawng jaw wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai, nga tsun ai. Shi hkan sa ai lam yaw yu ai wa hpe, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ngai madun na we ai, nga ga da hte maren, Karai Kasang gaw Shakawn Kungdawn hkungga nga ya na tsun zawn ni le i, mam shu la lu ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, chyeju shakawn ai, Karai Kasang hpe shawng tsun dan ai, Karai Kasang hpe nawku ai i, anhte Karai Kasang hpe chyeju dum masat masa galaw ai, htam, hkungga jang shawng ai nsin ai si ni kun bang ai, Karai Kasang tsun da hte maren htam shi ni jaw ai. Dai sha n-ga na, nlung nan poi mung anhte galaw sai i, nlung nan mu poi mung galaw ai. Dai zawn ni na, Karai Kasang chyeju hpe, ndai ni gaw Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng ai rai nga, hpa majaw nga jang gaw, amam lama n lu wa jang gaw, anhte nlung nan poi ga hku galaw na i, nga jang, ndai zawn ni na, mam n lu wa jang, ning re mam i kaw kyu wa hpyi na ngu gaw, n mai byin ai i, mam lu tawn da na, hkai na, lu da na, anhte dai zawn ni mu lu galaw ai, dai zawn ni kaw na hkawt, Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn nna, Karai Kasang a ga hpe ma madat rai na, hkan nang hkan sa rai yang gaw, nhku shang wa rai timung, gara kaw du hkra ta nga yang, kashu kasha du hkra hte shaman tawn da nga. Dai majaw, kawa ni myit su jang gaw, kasha ni kaw na du hkra, kashu ni kaw du hkra, Karai Kasang gaw shaman ai chyeju, lamun latsa prat du hkra nga kap ai i, chyum lai gaw, chyeju galaw ai Karai re nga, shi ga sadi jaw da ai hpe, anhte myit dum ret, Karai Kasang a chyeju hpe galoi mung hti shakawn nna sak hkrung hkawm sa ga. ngu na, dai ni na mungga hpe ndai hte n-gun jaw ai re. Yawng atsai Karai Kasang shaman ya u ga. Chyeju kaba sai, mungga hte n-gun jaw la. Hpawng hpaw kyu hpyi ai, yawng a ntaw hkum tsup kyu hpyi ai, hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte mahkawn nambat 22 hpe shakawn nna, nawku hpawng hpe hkring sa da ga. 22. Mungkan hpan da wa hpe kungdawn, nga yawng a pra shi hpe shakawn, hkye la Madu mying ningsang hpe, myu baw shagu nawku let ga. Na chyeju lam prat dingsa nga, na teng ai mungga grin nga na, jan hte shagan ni htum mat hkra, mung mahkra nang hpe hkungga ra. Shingrai ngai mung nang hpe naw na, ga ga madat hkan nang tsawra, nang hpe shagrau let na mying hkrai, myit dum myit hprang ai nga na rai. Okay, thank you. Chyeju grai kaba sai. Hkru hkru gang gang sha la na yu ga. Okay, grai pyi ai bum re. Sa du sa chyai ya rit. Anhte a buga. Yaw, dai jaw, dai jaw, ta ling ya, ta na hkawn man ni. Tsawm de hkra lu ya. Okay. Sa ning na anhte na mam i. Kaw na kabye hkam la lu ai. Mam bum re. Dai ning gaw, shaman chyeju mu grau hkam la shi ni. Tsumra bum kaba hkrai nga mi na yung a sa na na ge kaji ai mu i. Tsumra hkik ai Karai Kasang shaman chyeju rai nga ai. Mam bum.